guys, suara apa ya? Gitu? Suara ini kayak dengan rumah saya. jalan apa sih ini? Dia sih muni, sih. Dulu nih. Dulu. Gak bisa. Dia merinding ibaratnya yang bukan. Buat review. Isi enak suara. Si enak. Aku lagi stand. Lah pas di mau malah salitan loh. Loh. Tapi gue ngorok deh. Terus-terusan. Terus dong. Ambekan. Tuk anu neng wae antar lemari sing ngetan. Turu. Aku dhisik sing ngerti ya. Jelas neng apa ya mah? Sene. Siji loro kene apa-apane ya? Siji loro kene apa-apane. Wis enak suarane sih enak. Nah lho. Ada tikus sama tikus selama. Oke. Nah gitu. Wah, bareng-bareng gitu. Nah gitu. Si loro kayak apa nih? Siji loro. Terus ini ke bawah sana. Ini kata kau orang kene dua sumber. Oh mah, itu. Mah, ini loh.
Malu ngambek. Jauh. Neng dua deh berarti mah. 17 neng dua deh. Terima kasih oke. Guys, apa ya guys? Ngerti Mas? Menggodakan dhuwur lho Mas. Suara. Oh ya mau ambekan. Terima kasih Mas. Sik rumah sik beran sono. Nah, belum. Kok hilang? Sik. Masa barengan lagi pasik sudah Mas. Kita semua. Sik Mas. Kenapa dulu sini gini? Kipas. Sa. Kenes. Ya. Ya. Telu Mas. Wes tinggal. Enggak malu ngetenteni. Guys. Aku ya wedi to. Siji. Sing ketelu gitu kan. Ulo apa piye ngono? Ngono ulo. Ketemu. Halo guys. Tuh, ngombe sik. Iya. Ada malu ibu. Tapi. Ketemu ngombe sik. Ben gak panik. Ben. Kipas, Bu. Kipas. Tapi kupingnya dhewe ning lemari mah ya. Kipas. Suara kipas. Krek. Kipas. Enak baik. Malam Jumat ladan. Telu muni. Nggih. Nah. Kamu salah. Siji lemari kuapin. Ya kuwi mang wis tak sapu, Bu. Oh. Aduh. Guys. Terbongkar misterinya kipas ternyata guys. Misteri kipas bajingan. Get ya. Yalah.
Ayo dong, ngeng karmu. Ayo terus iso wae. Den wonge. Loro wis. Singan. Wis barene mayo. Wis. Oke lah. Ini loh misteri ini hantunya hantu kipas ternyata.